başkasına. Osman Bey'in stratejileri ve zorluklarla dolu yolu. Osman Bey'in planı başından beri büyük bir strateji gerektiriyordu. Her adımda düşmanları, ihanetler ve öfke bu planı engellemeye çalışıyordu. Fakat bu kez Osman Bey'in kararlılığı planlarının ne kadar sağlam olduğunu bir kez daha gösterdi. Her ne kadar her şeyin başarıya ulaşması mümkün olabilse de içten içe beslenen kötülük Osman Bey'in planını bir kez daha alt üst etti. Bu ihanetin sonucu masum insanların kanının dökülmesine neden oldu. Büyük bir planın yarım kalmış hikayesi. Evet, Osman Bey'in planı gerçekten de çok parlaktı. Ne yazık ki sadece yarısı gerçekleştirilebildi ve Rahan Bey kurtarıldı. Fakat her şeyin kötüye gitmesine neden olan olay Taham Şamlal'ın müdahalesiydi. Laga'nı öldürmeye niyetlendiği anda İbay'ın zamanında müdahale etmesi, Laga'nın öfkesini körükledi ve tüm öfkesini cesetlerin üzerine dökerek herkesin ölmesini emretti. İzleyiciler şunu çok iyi biliyorlardı ki Osman Bey asla kimseye boyun eğmeyecek bir liderdi. Belki de hala teslim olmayacaktı. Ama bu kez teslimiyetinin ardında onun iradesi değil, başkalarının istekleri vardı. Her şey kabiledeki zehirin etkilerini en aza indirmek için yapılan bir fedakarlıktı. Hatırlarsanız Osman Bey'in klanı gece yarısı beyaz sakallı adamlarla görüşmek üzere yola çıkmıştı. Bu adam dizide tanıtımı yapılmamış olsa da önemli bir figür oluyordu. Her ne kadar bu adamı tam olarak tanımamış olsak da onun tavsiyeleriyle Osman Bey birçok hayatı kurtarmayı başardı. İlbey'in oyunları ve ihanet Bir başka ihanet ise İlbey'in bir kez daha devreye girmesiyle başlıyor. İlbey'in sırrı artık herkes tarafından bilinmektedir ve bu durum Osman Bey için büyük bir tehdit oluşturuyor.
İlbey kayaların yeni lideri olmayı hedefliyor ve bu doğrultuda büyük bir plan yaparak sonunda Osman Bey'in ölüm emrini çıkarttı. İlbey Surtugun Bey'in torunu olduğunu ilan etti. Osman Bey'in yerine geçerek liderlik koltuğuna oturmayı başardı. Ancak İlbey'in bu zaferi pek uzun sürmedi. Osman Bey'in kararlılığı ve geri dönüşü. Osman Bey, İlbey'in bu hareketini gördüğünde içindeki öfke dinmedi. İlbey, Mongollar tarafından lider olarak atandığında Osman Bey bunu kabul etmeyecek kadar gururluydu. Fakat İlbey, her şeyin Osman Bey'in gücünü kullanarak elde edildiğini düşünse de, Osman Bey'in kazandığı zaferler tamamen onun kendi gücünden kaynaklanıyordu. Bu noktada İlbey'in karizması tamamen yerle bir oldu ve hikaye büyük bir dönüş yaptı. Osman Bey'in düşmanı artık sadece Mongollar değil, aynı zamanda ihanetiyle tanınan İlbey'di. Begüm Hatun'un kararları ve ihanetle yüzleşmesi. Begüm Hatun, İlbey'e karşı olan desteğini sürdürse de Osman Bey'e olan sevgisi onu bir seçim yapmak zorunda bırakıyor. İlbey'e olan bağlılığı Osman Bey'in ona olan sadakatiyle karşı karşıya gelir. İlbey'in ihaneti gözler önüne serildiği anda Begüm Hatun'un da Osman Bey'e olan desteği yeniden belirginleşiyor. Bu aşamada Begüm Hatun'un ne yapacağı büyük bir merak konusu. Acaba İlbey'in yanında kalıp gücü olan açlığına yenik mi düşecek yoksa Osman Bey'i destekleyerek ihaneti önlemeye mi çalışacak? Düşmanlık ve zaferin ardındaki gerçek kim kazanacak? Gelecek bölümde Osman Bey'in Mongolların elinden nasıl kurtulacağı büyük bir sır olacak. Hem İlbey'in sonu hem de Begüm Hatun'un seçimi izleyiciler için büyük bir sürpriz hazırlıyor. Bu bölümde ne olacağını bilmek oldukça zor olsa da Osman Bey'in hayatta kalma mücadelesi devam ediyor. Özellikle Rahan Bey ve diğer Osman Bey'in sadık askerlerinin geri dönmesiyle birlikte Osman Bey'in eski gücüne kavuşacağı ve Mongollara karşı büyük bir direniş başlatacağı kesin gibi görünüyor. Gecenin karanlığında hep birlikte saldırıya geçmek için plan yapacaklar. Sufya'nın öfkesi, Bala'nın zarar verdiği anlardan sonra izleyicilerde büyük bir beklenti oluşturuyor. Halima ve Sufya arasındaki çatışmanın nasıl sonuçlanacağı da merak konusu. Begüm Hatun'un seçim yapma zamanı çok yakın. İlbey'i terk etmek, Osman Bey'e sadık kalmak ve ona yardım etmek zorunda kalacak mı? Yoksa İlbey'in yanında kalıp kendini iktidara taşımaya mı çalışacak? Halima'nın sırrı da bu bölümde büyük bir açıklığa kavuşacak. Sonunda Halima'nın gerçek ailesiyle buluşması hem onun hem de izleyiciler için büyük bir an olacak. Bu sırada Sufya'nın ölümü Halima'nın sırrının ortaya çıkmasıyla birlikte hızla gerçekleşebilir. Sonuç: İhanetin ve sadakatin derin duygusal yolculuğu. Bu bölüm sadece bir güç mücadelesi değil, aynı zamanda insanların sadakat, ihanet, sevgi ve korku arasındaki duygusal yolculuğunu da gözler önüne seriyor. Osman Bey'in her adımında sadece bir lider değil, aynı zamanda bir insan olarak yaşadığı duygusal çatışmalar da izleyicilerle bağ kuruyor. Kimseye boyun eğmeyen, her zaman doğruluğu savunan bir liderin zorlukla